Kulitaan kamauotan kan sa indang hawak, iyo anagi nindang Diyos. Ipinag-uurgulyo paninda ang dapat nindang ikasupog, asin ang iniisip sa naninda, iyo ang mga bagay digdi sa kinakban. Alagad kita, mga tagalangit, naghahalat kitang umabot halik duman ang satong paraligtas, si Jesucristo na kagurangnan. Riribayan niya ang satong malalapao na hawak, asin gigibuhon niyang arog kan sa iyang mamurawayo na hawak, sa paagi kan kapangyarihan na ginagamit niya sa pagsakop kan gabos. Kaya namumutan kong mga tugang, kamo na hinihidaw kong gayo, na sa kong kaugmahan asin sa kong orgulyo, magdanay kamong pusog sa kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Crucem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam laudamus Domine. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ipinag-iba ni Jesus si Pedro, si Juan, asin si Santiago. Pasiring sa sarong bukid, tanganing mamikbi. Mantang namimikbi siya, naliwat an sa iyang lalawgon, asin nagin nakakasulang puti ang gubing niya. Dangan, biglang nagtunga ang duwang lalaki na nakikipag-ulay sa iya, si Moises asin si Elias, na nagpahiling sa langit nun na kamurawayan. Pinag-uurulayan ninda ang nagdadangadang nakagadanan ni Jesus na mangyayari sa Jerusalem. Maski grabe ang pirot ni Pedro saka kan mga kairiban niya, pinirit nindang dai magkaturog. Kaya nahiling ninda ang kamurawayan ni Jesus asin kan duwang lalaking kaiban niya. Kan naghahali na ang mga lalaki, nagsabi si Pedro kay Jesus, "Kagurangnan, marhay na uya kita digdi. Tuguti kaming maggibonin tulong payag. Saro para sa imo, saro para kay Moises, asin saro para kay Elias." Alagad dain niya aram an sa iyang sinasabi. Nagtatarampas siya, kan lindungan sinda nin panganuron. Natakot ang mga disipulo kan tahuban sinda kaini. Dangan may tingog hali sa panganuron na nagsabi, "Iyo ini an sakong aki, an pinili ko, danguganin do siya." Pag-untok kan tingog, nahiling nindang solo na sana si Jesus. Daininda ipinag-usip sa kiisay man kan mga aldaw na ito, ang nahiling ninda. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Kasuarin po kamo, huring nakamate, nin labi-labing kaugmahan. Can you take a pause right now and try to remember, when was the last time that you felt a great joy? Igwa na po, may naisip na. Igwa pong mga momento sa buhay kan tawo that we feel everything seems right. Everything seems perfect. As in, pag-arog ko kaini, ang nangyayari sa tuya, iyan pong narumduman nindo na may immense joy kitang namatian sa puso. What do we feel? We feel like we don't want it
to stop nor to end. Kung pwede pa sana, naan kaugmahan na namamatian, dai matapos. That is exactly what St. Peter felt. Here in the gospel that we have heard, St. Peter witnessed something wonderful. And what was it? Sa rungal daw po, si San Pedro, kaiba ang duwa pang apostol, si Juan saka si Santiago, isinabay ni Jesus pasakad sa sarong bukid. And on top of that mountain, the three of them witnessed a wonderful mystery. Nahiling nindaan sa indang maestro na si Jesus, ang pandok nagliliwanag sa puti. Ang sa iyang bado, nagliliwanag man sa kaputian. In other versions of this gospel, in Matthew and in Mark, the description is, mapution daa, na daing si isay man na paralaba sa kinaban, an makakapaputi nin siring. Kung igwa po sa indong matibay maglaba, igwa pang mas matibay sa indo. Mapution an bado kan kagurangnan. And this, in this view of Jesus, in this vision, igwas yang kaiba. Yaon sa mag-ibong na gilid niya, igwang duwang biglang nagpahiling, si Moises saka si Elias. Aramta nagadana ang duwang ini when Jesus was walking the earth. Moses symbolizes the law, and Elijah symbolizes the prophets. And in that vision, the two of them appear on the side of Jesus. Dahil si Jesus, iyo po ang kapanuan kan mga tugon, asin kapanuan kan mga propesiya. The law and the prophets find their fulfillment in Jesus. Yaon sa tahaw ninda. And all three of them, according to the gospel, are glimmering in a bright light, in a heavenly glory. May apod po kita sa mystery ini. Kung para pangadji po kamo nin Santo Rosario, on Thursday is Luminous Mystery. Which one is this? Transfiguration. Very good. Pwedeng mag-Bible quiz bi kita. The Transfiguration. Nagbago ng anyo ang ating Panginoon. At ang pagbabago ng kanyang anyo is a manifestation of the glory that is to come. Ito pong kamurawayan niya na madatong, ipinapasiirip na ngunyan. And of course, we go back to Peter. What was the first instinct of Peter? Ano ang sa iyang naging tendency? Pakahiling niya kaining urog kagayon na pangyayari. Si Peter, his first instinct was to freeze the moment. Pwede bang dai ini matapos? Garuman po kita, pag nakakahiling kita nin bagay na magagayon, what do you do when you see beautiful things? You bring out your cell phone and you open your camera. Iyo po. And then we take a picture of the beautiful thing in front of us because we want to freeze that moment. Kaya pag may in-order na magayon ang plating, social ang na-order mo, uy, magayon, picturean tango na. O kaya igwa kang experience in front of you that is beautiful, you take a video of it. O pagkaiba man sa imong mga namumutan sa buhay, selfie, groovy mo na kita. We want to freeze beautiful things, moments of joy. And that was precisely what Peter was saying. How do we know? Sabi niya, kagurangnan, magayon na uya kita digdi. Mapatindog kita nin tulong tulda o payag-payag. One for you, one for Moses, one for Elijah. It's as if Peter was saying, Lord, digdi na sana po kita. Di na po kita mababa, hali digdi sa bukid. Magayon na nahihiling mi. Digdi na lang po kita. Di na kita magbalik duman sa baba. Pero bako man pong arog kaiyan ang plano kan kagurangnan. Kan isinakat niya ining tulo, duman sa ibabaw kan bukid. The intention was not to stay there and live there. The intention was to let them have a glimpse, a peek into what is to come. Dahil aram po ni Jesus, na paglugsop ninda sa bukid, maagi ang kagurangnan sa pagsakit. Aram taan mangyayari, ipapako siya sa krus. Habo kaiyan, kaining tulo. Ang maestro mi, dahil siya pwedeng magtios. Dahil ang inaasahan ming Mesiyas, maestro, iyo itong paraligtas, a mighty conqueror, day pwedeng madaog ang sa muyang maestro. Pero aram taan mangyayari,
matios ang kagurangnan, magagadan siya. Kaya tanganing da ipanluyahan nin buot ining tulong apostoles, ipinapasirip na sinda kung ano an yaon duman sa puro. Pakatapos kan pagtios pagkagadan, higwang kamurawayan yaon duman sa puro. This is in fact, dear friends, the transfiguration is a glimpse of the resurrection. Ipinapasirip na sa tuya ang mangyayari duman sa puro. Garuman po kita, pagkatapos kan sarong episode sa dinadalang tang palabas, halimbawa, ang probinsyano, o kaya kung anong K-drama, sa katapusan, habang nagro-roll so end credits, igwang pasirip ka next episode. This is what's happening here. Bago mag-agi ang kagurangnan sa pagtios pagkagadan, ipinapasirip na ang mangyayari duman sa puro. Gusto niyang mahilingkan sa iyang mga disipulos ang padumanan ta. Sabi digdi sa second reading, St. Paul tells us that this world is not our home. In fact, we are citizens of heaven. Ipinapahiling na ka, Pedro, na yaon kita duman, pasiring kita sa kamurawayan na ini. Kaya nga ni, if we don't belong to this world, day kita pakakomportable sa kinaban na ini. Kay puhan atamanon man ang kalag, dahil ang kalag na ini, iyo an immortal, iyo ini an padumanan sa daing kasagkoran. We don't belong to this world. Stop looking for perfect things in this life. You won't find that here. Ang perpeksyon, yaon duman sa ikaduwang buhay. And Peter, James, and John that day saw the glory that is to be revealed. Nahiling na nindaan kagayunan, alagad kaipuhan pang maglugsot dahil ang kagurangnan maagi sa dalan kan krus. Totoo ini, aram ta na mayong ibang aagihan pasiring sa kamurawayan kundi ang krus. Mayo pong Easter kun mayong Good Friday. Mayong tawo na nanggana, nagsucceed sa buhay, na daingo na nagsakripisyo. Ano po? Mayo pong tawo na nagtalubo, naggrow, na daingo na nag-agi sa kadipisilan. Mayong kamurawayan kun mayong krus. We cannot enter into glory without the cross. Muya mong makapalangit, saro sana an aagihan. Kuguson an krus. Dai magdulag sa krus. Ano pong buot sabihon ka ini para sa to? It means, dear brothers and sisters, na ang gabos na pagtios na inaagihan ta sa buhay na ini, dai po nasasayang. Our struggles are not pointless. Gabos po na kawaran, gabos na pagkadaog na eksperyensahan ta, gabos na kulog, pagkatakot, mayok pong nasasayang dyan. All of these things, they lead us closer to God. Pero pinapasabot mo sa tuya ngunyan kan transfigurasyon ni Jesus na bako pong pagtios ang katapusan kan gabos. Suffering is not the end of our story. May kamurawayan duman sa puro na naghahalat sa tuya. But one thing is required of us. There is one detail in the gospel today that we should not miss. What was that detail? After seeing the transfiguration, the apostles were covered by a cloud. Sarong panganuron ang nagpatus sa inda, and in that cloud, they heard the voice of God the Father. It said, "This is my chosen one. Listen to Him." Iyo po ini ang babalunon ta, hali sa ebanghelyo ngunyan. God the Father is teaching us. Listen to Jesus. Can we say that together? Listen to Jesus. Pakisabihan po ang kataid mo. Listen to Jesus. Why? Why is it important to listen to God the Son as the Father tells us? Dahil po, kung nanggad mahampang kita sa satuyang mga krus, pagyaon po baga kita sa atubang kan satuyang mga krus, and you know your crosses, you have yours, I have mine. Pagyaon po kita sa atubang kan satuyang krus, kung ano-anong boses ang nadadangog ta. Boses nin pagdududa,
Boses nin kaluyahan nin buot. Boses na nagsasabing, dulagan mo na iyan. Dahil na magkugos kan krus mong iyan. Run away from your suffering. The world teaches us not to embrace it. The world, in fact, teaches us to look for a life that is easy and comfortable and convenient. Pero ngunyan, sinasabihan kita kang Diyos Ama, na ika magdangog sa mga boses na iyan. Listen to Jesus. Danguga ang aki ko. And when we do listen to Jesus, what do we hear? When we do pay attention to our Master, what is He teaching us? Sabi niya, dahil ka matakot, iibahan ta ka. Kung ano man iyan ng mga kagabatan na binibitbit mo, dahil ka masulo, iibahan ta ka. Bakong sabi niya, madya kamo sako, kamo gabos na napapagal asin nagagabatan, tatawan ko kamo nin kapahingaloan. Sabi niya, ansisay man nabuot magsunod sa iya, magpaasan kan krus. In other words, when we do listen to Jesus, He asks us to trust Him, to follow Him even in suffering. Listen to Jesus and trust in Jesus. Pakisabihan po, giraray, ang kataid mo, listen to Jesus and trust in Jesus. Dahil ka sana po madangog, magtitiwala ka sa satuyang kagurangnan. Kasi na nagtitiwala sa iya, makikilakbay. Kagurangnan, kung ika po nag-agi sa dalan kan krus, if you walk the Via Crucis, let me walk it with you. Listen to Jesus, trust in Jesus, and follow Jesus. Ngunyan, pagkatapos po nindang masaksihan ini, nalugsot po ining tulo. The three apostles along with Jesus, they get down from the mountain. Dita na po nabasa digdi sa version ni St. Luke, pinutol na ang istorya. But if we go to the versions of St. Mark and St. Matthew, we read from there na pagkatapos nindang magbaba hali sa bukid, they could not understand what happened. Ano itong nahiling taduman? Ano itong na-experiencehan ta sa ibabaw kan bukid? They will not understand it just yet. Ang kagurangnan, matios, ipapako sa krus, magagadan, dangan, mabubuhay liwat. And after the resurrection, this is the only time that they begin to understand, iyo pala nito sunahiling mi duman sa bukid. Itong aldaw na ang kagurangnan nahiling ming nagliliwanag. That was a glimpse of the glory that is to come. This Jesus who was crucified is the same Jesus who is resurrected. This same Jesus who suffered is the same Jesus who rises from the dead. Dear friends, this is the hope of our Catholic faith. Iyo po iniyan kagayunan kan sa tuyang pagtubod. Kung igwa ka pong kagabatan na binibitbit ngunyan sa imong buhay, asin sigurado akong igwa kang binibitbit, bako po iyan ang katapusan kan sa imong istorya. Your suffering is not the end of the story. An hinahagad sa nasasatuya, dangugun an kagurangnan, magtiwala sa iya, dangan magsunod. Dahil totoo magabatan sa tuyang krus, pero totoo man po ang pagkabuhay liwat. Tunay na may kamurawayan na naghahalat sa satuya. Listen to Jesus, trust in Jesus, follow Jesus. Di po kita matakot na magsunod sa iya, dawa sa pagsakit. Dahil pag nagsunod po kita kay Jesus, dadarahon niya kita sa kaugmahan, kagayunan, asin kamurawayan na labi pa kisa sa tong inaasahan. Kasubago sa pagpuon kaining sa tuyang paghurup-hurup, hinapot ko kamo, kasuarin kamo pinaka maugma. Aram po nindo, ang langit, labi-labi pang kaugmahan kisa kan namatian mo, kan aldaw na ito. That joy that you felt, that is incomparable to the joy of heaven. Ano man nakaugmahan po digdi sa daga, kulang pa po iyan. Igwa pa pong kaugmahan na ipapahiling ang kagurangnan. There is a greater glory that awaits us. What the Lord asks of us is simply this.
Listen to Him. Trust in Him. Follow Him, even along the way of the cross. Hagadon ta sa misang ini, napakusugon niya an sa tuyang buot. Makugos talugod an sa tuyang krus. Tindog po kita. Simbagon ta ining tataramon kan Dios sa paagi nin pagpahayag kan sa tung pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, Kaglalang kan langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsasarig sa Dios Ama, darhontaan sa tong mga pangangaipo, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayokan simbahan, magbanaag kan mamumuto na presensya ni Kristo sa saindang mga paarog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa laog kan Kwaresma, ikapahiling niya to ang kamurawayan kan Diyos sa satuyang mga marahay na gibo, asin matinaong paglimos, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga yaon sa tunay na katibaadan, na malagalag sa tamang dalan, hulikan sa indang mga kakundian, makagamiaw na sinda may hiras sa kamurawayan, susog sa panuga kan Diyos, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na nagihelang asin mga biyadi, makapaasan kan sa indang mga krus na may isog buot, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga namumuotan niya tong gadan, makahiras sa kamurawayan ni Kristong nabuhay liwat, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Sa silensyo, pakigirumdumpuan sa indong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong pinangako tang ipagpapangadji. O Diyos sa muyang Ama, pakiakua ining mga pamibi kan sa imong banwaan, panoa an sa muyang puso kan pagkamuot mo, asin papagdanayon mo kaming magin maimbod sa ebanghelyo ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ano man nakarahayan, nasa tuyang naging
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, na ining sakripisyo, lugod maglinig kan samuyang mga kasalan, asin sa pagselebrar mi kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imong mga paratubod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatanidan ang disipulos kan sa iyang kagadanan, siya nagpahiling sa inda sa banal na bukid kan sa iyang kamurawayan. Tanganing pati sa mga nagpagsaksi kan tugon asin mga propeta, ipasabot na huli kan pasyon, makakamtan ang kamurawayan nin pagkabuhay liwat. Kaya, kaiba kan bertudes kan kalangitan, padagos kaming nagsisilibrar sa imo digdi sa daga, kan sa imong kadakulaan, daing untok na nagrurukyaw. Banal, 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 kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Palada na pinagiti, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako.
Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinakamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sakot na ikaw magkatong, sakot na ikaw magkatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog nasin da San Pedro, Santiago, San Juan, San Judas Tadeo, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, Antugon kan Dios Ama, danguguntaan sa iyang aki. Pamibiuntangon yan, an pamibi kan aki niya. Ama niya muna yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatungan ka
Aggawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ka sa imuan kahadean, asinan ka pangyarihan, siring man at kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magkairibahan sa dalan, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Dawi kami, O dawi, Uya si Yesu Kristo na nangangako sa tuya na bakong pagsakit ang katapusan kan gabos. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, makuha kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ay pagmamasdan sa dakong banal nang makita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin akong nakataas sa aking kamay, magagalak na awit ng papuring ialay. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galaw. Aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay nangako, galak yaong makakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galaw. Maluhod po kita para sa pagpamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayon in pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daw gonan karatan, an sa imong kamarawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamarawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po kita. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-aako kan mga mamurawayon na misteryo, naghihinguwa sa pagpasalamat sa imo. Tamantang uya pa kami digdi sa daga, tinutugutan mo kami dawa ngunyan na makisumaro sa mga bagay na langit nun.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang mga paisig. Magkakaiwa po kita nin second collection, kaduwang kolekta, para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang parokya. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot sa 39,432 pesos and 75 centavos. Anambag niya to sa siring na oras, nagabot man po sa 6,655 pesos and 25 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 10,289 pesos and 35 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Nagpoon naman po ang Via Crucis kanakaaging Marso 7. Iniimbitaran po ang gabos na magpartisipar kada Biyernes sa oras na alas 6 sa pagkahapon. Mauot ni man po pasalamatan ang mga nagdonate kanakaaging semana. Mga anonymous, tulo na nagtaong 1,000 pesos, sarong 900 pesos, duwang 500 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Ruth Atento and Family, 1,900 pesos, Meliete Dan, 1,000 pesos, Sabrina Santillan, 600 pesos, Gcash, 671 pesos and 67 cents, Edgar P. Valencia Jr., 500 pesos, Maurice Montemar and Kenneth Demoyo, 500 pesos. Sherry Ann Ante, 400 pesos. Salamat po. Diyos mabalos. Duwang bagay lang po, enot sa gabos, pakisabay po sa indong mga pamiibi an sa tuyang kura paroko asin rektor kan santuario, si Reverend Father Attorney Neil Aranas. Si Father Neil po, birthday niya po ngunya na aldaw. Please whisper a prayer for him. Lugod pa kusugon pa kan mahal na Diyos, palawigon ang buhay, makapaglingkod pa sa simbahan. Ikaduwa, maugma po ako sa ngaran kan Legazpi PWD Ministry na mahiling sa misa iningunyan na dakol ang nagsimba na persons with disabilities. Salamat po sa pag-iba sa inda, digdi. Kulang po ang pandok kan simbahan kung daita kaiba ang mga tugang nyato na may disability. Parte po sinda kan simbahan, asin pigbubusol ngunyan kan Diocese of Legazpi na maging parte sinda pirmi kan sa tuyang mga aktibidad. Salamat sa tuyang mga greeters, collectors na nagtatabang sa tuya na tauan sinda nin tamang tukawan, tamang espasyo sa simbahan. Bako sa ang mga PWD kundi pati ang senior citizens asin mga bados. Ngunyan po na maabot na Sabado igwang disability sensitivity training, mapadaraan lambang parokya nin representative. Ang St. Jude po mapadaraman nin saro. Ipamibita po na maging mabinunga ini, pero kaipuhan mi po ang tabang nindo dahil ang minamaot ta, maging partisindakan sa tuyang komunidad. Mahiling sinda na nagsisirbi digdi, although igwa na kita, igwa kitang magiging collector na deaf, sarong altar server na deaf. We also want them preaching the word. We also want them part of our celebrations. We want them to be here in the church. Parte kan pandok kan simbahan and persons with disabilities. Salamat po sa gabos na naglingkod sa misang ini, pati po sa tuyang online community. Lugod maging mabinunga po ang maabot na simana para sa tuya gabos. Tindog na po. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa ngaran kan pamibi kan apostoles, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, ibahan si Jesus. Salamat sa Diyos.